Di'ak telespetadores, hamutuk fali ho ha'u Ika Muniz, iha programa Feto iha Karreira. Di'ak, iha epizódiu ida-ne'e, ami ona bainaka espesiál, feto iha karreira ne'ebé mak iha regras barak iha nia moris. I nia hahú ninia kargu nu'udar tradutora, husi tradutora transforma nia moris no nia asume kargu importante barak. Hakarak hatene klaru liután, mai ita bá akompaña nia profile mak tuirmai ne'e. Ema barak iha karakterístika oioin hodi deskreve nia personalidade, balun kalma, balun lae, balun izigu, oin barak mós komplikadu, hanesan feto metan morena ne'e. Nia ema ne'ebé simples, maibé komplikadu iha hanoin no pensamentu moris. Nia moris nakonu ho regras, life by rule and timetable. Maibé nia mós open mind, buat hotu-hotu nia haree hanesan oportunidade. Nia eskola iha Universidade Austrália, hasai lisensiatura Polítika no Relasaun Internasionál. Maibé molok to'o iha ne'ebá, nia hahú ho esforsu no dezafius lubun ida. Nia koko firme nafatin ho motivasaun boot atu eskola iha universidade hodi hadi'a ekonomia família. Nia aprende buat barak husi esperiénsia moris no ambiente, no konsege muda situasaun, motiva no transforma kontinuamente nia an, hahú husi karreira tradutora. Husi tradutora komesa transforma nia an, asume kargu importante balun. Iha nia karreira, nia koko aprende no dezenvolve an nafatin, hala'o servisu ho dixiplina, la haree ba kargu ou títulu, maibé oinsá ho kapasidade ne'ebé iha, bele kontribui ho dedikasaun boot. Oportunidade ne'ebé iha, haree liu ba kapasidade atu kontribui. Ida-ne'e mak Carmeneza dos Santos Monteiro, moris iha Tutuala, Lospalos, loron 31, fulan Juñu, tinan 1980, ne'ebé nu'udar feto no inan, ita bele apresia no banati. Di'ak telespetadores, ita akompaña nia profile ne'ebé mak furak tebes. Di'ak, agora daudaun ita-nia special guest ne'e iha ona ha'u-nia sorin, mai ita bá hamutuk de'it ho nia. Olá, mana Carmen, di'ak ka lae? Di'ak, mana Carmen, deskulpa, ami na'ok tan mana Carmen nia tempu uitoan tanba ami hatene katak mana Carmen okupadu tebetebes. Oke, mana Carmen, mais ou menus bele konta uitoan life by rule and timetable oinsá mak mana aplika iha moris loroloron? Life by rule ne'e katak ha'u-nia moris iha regra ne'ebé nu'udar inan ha'u tau, i nu'udar ema profisionál iha karreira, ha'u tau hodi bele gia ha'u-nia moris, hodi bele hala'o ha'u-nia moris ho di'ak. Timetable ne'e hanesan ne'e tanba loron ida ita só iha de'it 24 horas, i ha'u presiza halo knaar, nu'udar feto iha karreira oras 8 nia laran iha servisu fatin, i ha'u mós presiza halo knaar nu'udar inan iha família nia laran. Entaun ha'u presiza timetable ne'ebé apoia ha'u hodi bele hala'o ha'u-nia knaar ne'e ho loloos. Por ezemplu, dadeer-saan husi tuku 5 hadeer to'o tuku 7 ho balu, ha'u hala'o knaar nu'udar inan, katak ha'u tein, ha'u prepara ha'u-nia oan sira, lori ha'u-nia oan sira ba eskola. Hahú tuku 8, ha'u hala'o knaar nu'udar feto iha karreira. Ha'u servisu husi tuku 8 to'o tuku 5 lokraik nu'udar feto iha karreira. I hafoin tuku 5 ho balu, ha'u hala'o fali knaar nu'udar inan ba ha'u-nia oan sira. Katak tuku 5 ho balu ha'u sai husi servisu fatin, bá foti ha'u-nia oan sira husi sira-nia eskola, lori sira ba uma, tein ba ha'u-nia oan sira, no fó kuida no domin nu'udar inan ba ha'u-nia oan sira. Bele hatene agora mana Carmen servisu iha ne'ebé, i knaar nu'udar saida? Agora daudaun ha'u servisu nu'udar diretór ba polítika no fortalesimentu institusionál iha Fundasaun Ázia. Ha'u foin hahú knaar ida-ne'e, hahú husi fulan ida-ne'e. Obrigada barak, obrigada. I antes ida-ne'e ha'u servisu nu'udar asesora ba Primeiru-Ministru. Antes servisu iha fatin servisu ne'ebé mak agora daudaun Mana Carmen servisu ba, bele konta uitoan ka lae antes ne'e Mana Carmen servisu iha ne'ebé i asume kargu saida-saida de'it? Ha'u hahú de'it husi kuandu ha'u hahú servisu. Ha'u hahú servisu iha, hala'o knaar nu'udar tradutór iha Nasoins Unidas, kuandu ONU foufoun tama Timor-Leste, nu'udar tradutór iha Lospalos. Iha foin ida-ne'e ha'u, iha 2002, ha'u hahú servisu nu'udar executive assistant iha Embaixada Austrália, hanesan iha Australian International Agency for Development. Hafoin ida-ne'e iha Embaixada Austrália, ha'u hahú ha'u-nia knaar nu'udar executive assistant, hafoin fulan neen ha'u hetan promosaun atu halo knaar nu'udar program officer. I depois, fulan 12 liu tiha, sira fó promosaun mai ha'u atu sai program manager. Hafoin ida-ne'e, hahú knaar depois de tinan 5 iha Embaixada Austrália. Ha'u rezigna an i deside atu bá eskola iha Austrália. Kuandu ha'u fila, ha'u servisu iha Judicial System Monitoring Program, iha JSMP, nu'udar program manager. I depois, tanba iha asuntu ekonómiku ne'ebé ha'u ladún bele atu kontinua servisu iha JSMP. Entaun ha'u hetan fali oferese ida husi Embaixada Austrália atu servisu nu'udar senior coordinator. I iha ne'ebá ha'u halo knaar ba fulan haat, i depois ha'u hetan promosaun nu'udar senior officer. Ha'u halo knaar nu'udar senior officer ba tinan rua, i ha'u hetan konvite kuandu sestu governu konstitusionál mosu, i Sua Exelénsia Primeiru-Ministru doutór Rui de Araújo bolu ha'u atu halo parte ba nia ekipa polítika, nu'udar asesór iha área funsionamentu públiku. I entaun, ha'u foti oportunidade ida-ne'e hodi bá servisu ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Mana Carmen asume kargu importante barak. Mais ou menus prinsípiu saida mak durante ne'e mana uza wainhira asume kargu importante hanesan ne'e? Ita hatene katak feto tan, inan ida tan, oinsá mana? Uluk liu ha'u hakarak hatete katak ha'u sente ha'u la espesiál, tanba ha'u hatene i ha'u koñese feto barak ne'ebé halo buat ne'ebé liu ha'u. Maibé ha'u hakarak fahe prinsípiu ne'ebé lori ha'u atu asume kargu oioin iha ha'u-nia vida profisionál iha tinan 16-17 nia laran. Katak ha'u foti oportunidade hotu-hotu hanesan dezafia ida, no mós oportunidade atu aprende no hadi'a ha'u-nia vida. Durante ne'e servisu ida ne'ebé mana Carmen gosta liu, i tanbasá? Ha'u labele dehan katak husi jornada esperiénsia ne'ebé ha'u hetan, ha'u iha preferénsia liu ba servisu ida ne'ebé. Tanba ba ha'u, ha'u haree jornada ne'e hanesan institusionalizasaun edukasaun ida mai ha'u. Ha'u la haree ida ne'ebé mak di'ak liu, tanba iha esperiénsia sira-ne'e tomak, husi iha segmentus barak ne'ebé ha'u aprende. Sira hotu-hotu mai ho lisaun ne'ebé la hanesan. Ha'u, por ezemplu, iha ha'u-nia servisu pasadu iha gabinete Primeiru-Ministru, ha'u iha xefe ne'ebé di'ak tebes, i ao mesmo tempo xefe mai ha'u rasik, nia mós xefe ba governu ida. I maske nia xefe ba governu ida, nia sempre iha tempu atu gia ha'u, fó mentoring mai ha'u, atu hala'o ha'u-nia servisu ho di'ak. Iha ha'u-nia servisu iha Embaixada Austrália, ha'u servisu ema ho matenek oioin. I ba ha'u ida-ne'e hanesan oportunidade ida ne'ebé susar atu hetan. Tanba ha'u iha bele asesu ba matenek oioin ne'ebé karik iha fatin seluk ha'u labele hetan. Por ezemplu, ha'u aprende kona-ba polítika ekonómika, ida-ne'e ha'u hahú aprende iha Embaixada Austrália. Ha'u aprende oinsá atu jesta projetu, i jesta osan, jesta ema, ida-ne'e ha'u hahú iha Embaixada Austrália. Hafoin ida-ne'e mak hanesan fó harii ha'u-nia kapasidade iha área sira-ne'e hotu, hodi bele hala'o ha'u-nia knaar iha Gabinete Primeiru-Ministru. I esperiénsia sira-ne'e hotu, ha'u lori ohin iha ha'u-nia karreira nu'udar diretór polítika no fortalesimentu institusionál iha Fundasaun ASEAN, hodi jesta ema ne'ebé servisu iha ha'u-nia okos, i mós fó kontribuisaun ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste, liuhusi channel ida ne'ebé la baibain. Baibain ha'u iha channel direta ho ema ne'ebé halo polítika. Agora ha'u presiza aprende tan buat seluk, estratéjia seluk, oinsá atu lori ha'u-nia lian ne'e ema rona, ema sira ne'ebé halo polítika, ha'u-nia lian rasik, no mós kolega sira seluk iha sosiedade sivíl nia lian ba iha polítiku-na'in sira atu rona no halo polítika ida ne'ebé loos ba povu Timor-Leste tomak. Mana Carmen mós hetan prémiu iha servisu fatin, mais ou menus, bele fahe uitoan ba telespetadores sira, hodi sira bele hatene mós. Prémiu dahuluk ne'ebé ha'u simu, ha'u simu kuandu ha'u servisu nu'udar tradutór. Ne'e prémiu ida sira bolu Elie Wiesel Certificate. Ida-ne'e ne'e prémiu ne'ebé sira fó ba ema sira ne'ebé fó dedikasaun ba servisu atu fó advokasia ba direitus umanus no fó ema moris ho dignu. Ida-ne'e hanesan señór ida naran Elie Wiesel, nia servisu iha ONU, nia fó dedikasaun an tomak ba ema sira ne'ebé moris iha susar nia laran. Entaun ONU deside atu fó prémiu ne'e, prémiu ne'e la fó ha'u mesak, prémiu ne'e sira fó ba funsionáriu ONU barak tebetebes. I depois, iha ha'u-nia karreira iha Embaixada Austrália, ha'u simu prémiu nu'udar sira bolu Outstanding Staff ba ami-nia ekipa ne'ebé kontinua halo servisu ho profisionál durante krize 2006-7 iha Dili. I depois, ha'u iha tinan 2005, ida-ne'e la'ós prémiu husi ha'u-nia servisu fatin, ha'u iha 2002 to'o 2007, ha'u servisu i mós eskola iha Universidade Dili. Iha 2005, ami na'in-tolu aprezenta Timor ba iha Amérika, ba partisipa kompetisaun ida ema bolu Law Moot, International Law Moot Competition. Entaun, ami ba partisipa iha kompetisaun ida-ne'e, no tanba Timor konsege ba hetan posisi 50 husi partisipante 100 resin. Entaun, komisaun organizadora no mós asosiasaun American Law Association, sira fó prémiu ba ami nu'udar partisipante, i no mós ba ami nu'udar nasaun foun, i mós nasaun ne'ebé seidauk dezenvolvidu, bele konsege to'o iha nivel di atas 50, peserta di atas 50. Entaun, sira fó award ne'e ba ami ida-idak nu'udar partisipante iha kompetisaun ida-ne'e. Oinsá prémiu ne'e ba mana? Hanesan orgullu ka, motivasaun ka, triste ka, oinsá? Klaru katak prémiu ne'e hanesan sentimentu orgullu ida iha ita-nia fuan. Maibé ha'u hanoin mós tanba ema barbarak iha prémiu barbarak iha mundu, ba ha'u, ha'u agradese de'it, i ida-ne'e hanesan mós hanesan motivasaun ida, i depois sai memória ida aban-bainrua ba ha'u-nia oan sira, atu haree katak, oh, iha tempu ida, kuandu ha'u-nia inan iha idade hanesan ne'e, nia mós hetan prémiu hanesan ne'e. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak ita-nia feto karreira mana Carmen, nia fahe nia esperiénsia, maibé keta sees an lai husi ita-boot sira-nia televizaun, tanba ami sei fila fali depois de break. a resort-style residence, offers a uniquely Timorese experience, inspired by its tropical landscape setting. With comfortable and affordable 40 apartments, Garden Villa and Private Pool Villa provides tropical ambience for long stay and leisure traveler. Join us for indulgent mind, body and soul experience in the heart of Dili. Obrigada, telespetadores, sei hamutuk nafatin ho ami iha programa Feto iha Karreira. Oke, nia iha regras barak iha nia moris, nia asume kargu importante barak. Nia mós hetan prémiu barak, maibé ita seidauk hatene uluk nia mehi saida. Bom, ha'u-nia mehi simples, ne'e? Ha'u-nia mehi uluk, tanba ha'u mai husi família ne'ebé kiak tebes, ha'u-nia mehi mak hakarak muda ha'u-nia família nia ekonomia. I depois, atu bele halo ida-ne'e, ha'u hakarak atu tama universidade. Tanba ha'u hanoin katak ho tama universidade, hetan sertifikadu husi universidade, mak bele ajuda ha'u atu hetan ha'u-nia mehi hodi hadi'a ekonomia iha ha'u-nia família laran. Di'ak, mana Carmen bele konta uitoan prosesu husi dezafiu to'o mehi ne'e bele realiza? Prontu, ha'u liu prosesu ne'ebé naruk, iha prosesu ne'ebé naruk ne'e ne'e, dala barak ha'u lakon ha'u-nia dalan atu to'o ha'u-nia mehi. Por ezemplu, kuandu ha'u foin SMP, ha'u eskola di'ak tebes. Maibé kuandu ha'u tama ba SMA, ha'u-nia hanoin kona-ba eskola ladún forte ona. Tanba dala barak, iha momentu ne'ebá funu hasoru kolonializmu Indonézia. Ha'u-nia fokus hahú hanesan kereta api karik, halai husi rel ona. Dala barak ha'u bandida, ha'u sai ba badiu ho ha'u-nia kolega mane sira, tuir demonstrasaun, ba halo, ba ajuda ema lori sasán ba ema sira ne'ebé halo funu. Hafoin, maibé ha'u iha kolega balu ne'ebé di'ak tebetebes. Ha'u-nia kolega sira ne'ebé sempre ezije ha'u atu ba eskola. I dala ruma, ou dala barak ha'u la ba eskola, sira sempre ajuda ha'u hakerek sira-ninia catatan sira-ne'e, lori mai uma, hodi nune'e ha'u bele aprende, hodi ba tuir ezame. Iha mós, tanba ne'e hanesan, tanba ha'u-nia kolega sira dudu ha'u nafatin. Kuandu ami remata ami-nia Ebtanas, hanesan ujian akhir ba SMA ninian, ha'u ho ha'u-nia kolega husu ba ami-nia an: Se ita hakarak tama duni universidade, ita presiza halo saida? Tanba ita hatene katak ita-nia inan-aman la iha posibilidade atu tau ita iha universidade laran. Entaun, depois de ami na'in-rua remata ami-nia ezame, ami na'in-rua deside atu la hatete ami-nia inan-aman, ami sa'e bis mai iha Dili, husi Lospalos. I iha ne'ebá, ami na'in-rua hela iha Becora, iha fatin ida ne'ebé baibain bis ida naran Irmãos Unidos para. Ami na'in-rua hela iha ne'ebá, hodi mai iha Dili laran buka servisu loroloron. I husi ne'e mak ami hahú mai iha kampaun ONU ninian, UNAMET ninian iha tempu ne'ebá iha Balide. Ami koko loron primeiru ami la hetan aplikasaun, loron segundu la hetan, to'o semana ida hanesan ne'e, ami foin konsege hasoru malae ida, malae ne'e husu ami hakarak halo saida, ami hatete ami-nia objetivu tanba saida mak ami mai iha fatin ne'e. Entaun malae ne'e ajuda ami, nia duni mak bá foti aplikasaun, karta aplikasaun ba ami hodi preenxe, nia mak ajuda duni ami, i nia hatete mai ami hanesan tools ka tátiku iha entrevista nia laran. Nia dehan ba ami katak kuandu ema entrevista ami, ami tenke hateke ba sira-nia matan ho konfia ami-nia an, responde ba perguntas. I iha tempu ne'ebá ami reza tanba inglés la di'ak liu. Entaun ami reza atu nune'e sira la husu perguntas ho inglés ne'ebé komplikadu. Felizmente iha tempu ne'ebá sira husu de'it ami naran saida, tinan hira, husi ne'ebé. Hafoin ida-ne'e ami manán ona, ami pasa ona ami-nia ezame. Entaun ladún susar ba ami. I I ho ida-ne'e, depois ami hetan servisu, ami fila ba Lospalos, hala'o knaar nu'udar tradutór iha Lospalos. I ha'u-nia mehi tama universidade ne'e, ha'u foin bele realiza iha 2007. Entaun, lori tempu naruk tebes ba ha'u atu realiza ha'u-nia mehi tama universidade iha 2007. Iha momentu ne'ebá, Mana Carmen iha inglés ne'ebé mak ita bele dehan natoon ne'e ba Mana Carmen. Entaun, iha ne'ebá ami mós hetan informasaun katak Mana Carmen mós uza body language iha momentu ne'ebá. Tanbasá mak Mana Carmen to'o bele uza body language? Ha'u labele dehan katak momentu ne'ebá inglés sufisiente. Ha'u hanoin inglés iha tempu ne'ebá ne'e di bawah báziku. Ha'u hatene hanesan ha'u-nia vokabuláriu iha tempu ne'ebá, se ha'u konta, ha'u-nia vokabuláriu la to'o 100. Por ezemplu, tanba ne'e iha servisu barak, kuandu malae haruka ami halo tradusaun husi lian inglés ba iha ami-nia lian Fataluku ka Tetun, ne'e ami sente hanesan, oke, tanba ami atu halo tradusaun ba ami-nia lian rasik, ami bele aumenta. Maibé iha tempu ne'ebé hanesan husi ami-nia lian Fataluku ka Tetun ba fali inglés, ne'e komplikadu uitoan. Por ezemplu, iha aldeia ida naran Aldeia Bauró. Kuandu ami bá vizita, i ami koko atu esplika ba povu sira iha ne'ebá atu bá vota, sidadaun ida hatete husu ba ami, "Noi, ó bele hatete ba malae ne'e, ami bele bá vota duni. Maibé bapa sira ne'e loroloron mai, sira tau lipa, depois kilat iha lipa laran." Iha momentu ne'ebá ne'e atu esplika ida-ne'e iha inglés, susar la halimar. Vokabuláriu labele duni. Entaun, tanba ha'u la hatene momentu ne'ebá ne'e kilat nia inglés mós la hatene, oinsá hanesan kilat tarutu mós la hatene. Entaun, sin. Entaun, lipa mós ha'u la hatene nia inglés. Entaun ha'u hatudu ba tia ida katak, kuandu hatais ha'u hatete, entaun ha'u dehan where, hatudu de'it hanesan ne'e, depois pum pum, hanesan ne'e. Entaun hanesan ha'u uza body language barak hodi transmite sasán ne'ebé ema dehan ba iha malae, ou husi malae ba iha povu. I ha'u iha serteza katak ha'u mislead barak liu iha tempu ne'ebá. Mana Carmen, tanbasá mak hili, iha momentu ne'ebá hili sai tradutora, nusá la hili servisu seluk? Tanba iha tempu ne'ebá, iha jullu 99, servisu barak mak ONU fó sai, ne'e? I ida mak atu sai tradutór, iha balu hanesan dasa rai no iha balu iha administrasaun, mas tanba momentu ne'ebá ami nunka, ha'u nunka iha esperiénsia servisu iha administrasaun. Ha'u sente katak karik ida ne'ebé fasil liu mak sai tradutór. Entaun, ami konsege hili duni atu sai tradutór. I mós ho hanoin ida katak, kuandu ha'u sai tradutór, ha'u bele esforsu ha'u-nia an atu hadi'a língua, hodi nune'e bele ajuda ha'u, hodi hafasil ha'u-nia etapa ba oin. Tanbasá mak Mana Carmen haree, iha Mana Carmen nia karreira, Mana haree buat hotu-hotu hanesan oportunidade? Ne'e la'ós ha'u-nia haree de'it, ha'u hanoin ne'e realidade. Katak oportunidade hotu-hotu, ka fatin servisu hotu-hotu, ne'e oportunidade. I ha'u tau hanoin ne'e iha prátika, no iha evidénsia ona iha ha'u-nia moris. Tanba iha servisu hotu-hotu ne'ebé ha'u hetan durante tinan 17 nia laran, iha ha'u-nia karreira, ha'u aprende katak ha'u hasoru ema barak, ema foun, i ha'u mós aprende buat oioin. Hanesan ohin ha'u hatete uluk, ha'u aprende kona-ba oinsá atu jestaun osan, ou jere osan, liuhusi ha'u-nia karreira ida-ne'e. Tanba ha'u la eskola iha área ida-ne'e. Ha'u mós la aprende iha eskola, ha'u la aprende kona-ba polítika ekonomia, maibé liuhusi ha'u-nia servisu, i liuhusi ransu kolega sira, ha'u aprende kona-ba polítika ekonomia. I ha'u aprende tan hanesan ema seluk, ema seluk nia vida, oinsá kultura seluk. Ida-ne'e ha'u aprende husi oportunidade sira, husi servisu ho ema, ema husi rai oioin, ho ida-ne'e mak ha'u hanoin katak servisu hotu-hotu, etapa hotu-hotu iha moris ne'e, oportunidade atu aprende buat foun. Rainbow mak sai hanesan filozofia mana Carmen nia moris, tanba sá? Ha'u hanoin ida-ne'e refleta moris ne'ebé loos, ne'e hanesan alegoria ida ne'ebé ha'u hili atu uza. Tanba moris ne'e mai ho situasaun oioin. Ohin iha tempu ne'ebé hanesan, nia bele mai ho haksolok, nia bele mai ho triste, nia bele mai ho terus, nia bele mai ho hirus. Ou dala ruma iha tempu hanesan ita bele disappointed. Tanba ne'e, moris ne'e ne'e mai ho kór oioin. I ida-ne'e hanesan reprezenta buat hotu-hotu. No rainbow ne'e kuandu furak iha ita-nia matan, kuandu nia mai ho nia kór oioin ne'e duni. Se kór ne'e mai ida de'it, entaun nia monótonu demais. Mas kuandu tanba nia mai ho kór haat lima iha tempu ne'ebé hanesan, tanba ne'e mak nia ita haree iha ita-nia matan ne'e, rainbow ne'e furak. Tanba ne'e mak tuir ha'u-nia hanoin, situasaun hotu-hotu iha ita-nia moris, iha tempu susar, iha tempu haksolok, iha tempu ne'ebé ita triste, ida-ne'e halo parte ba kór ita-nia moris ninian, ne'ebé halo moris ne'e furak. Di'ak, labele sees an lai husi ita-boot sira-nia televizaun, nafatin ho ami iha programa Feto iha Karreira. A resort-style residence offers a uniquely Timorese experience, inspired by its tropical landscape setting. With comfortable and affordable 40 apartments, garden villa and private pool villa provides tropical ambience for long stay and leisure traveler. Join us for indulgent mind, body and soul experience in the heart of Dili. Oke, obrigada barak telespetadores, sei hamutuk nafatin ho ami iha programa Feto iha Karreira. Oke, ita hatene ona saida mak halo mana Carmen realiza nia mehi, no atinje nia mehi, maibé ita seidauk hatene sé mak motivasaun, no sé mak sai motivasaun boot ba mana Carmen durante iha nia karreira ne'e. Iha ema barak ne'ebé sai motivadór mai ha'u, mas uluk liu mak ha'u-nia inan-aman, husi sira ha'u aprende oinsá atu suporta an rasik, i mós atu suporta ema seluk. Tanba ne'e, ha'u sente hanesan ha'u-nia mamá ho papá, sira nu'udar motivadór boot liu. Ha'u haree husi sira-nia vida moris, husi moris kiak, sira esforsu maka'as hodi dudu nia oan sira atu hetan edukasaun. Husi ne'e ha'u aprende buat barak. I mós iha ha'u-nia jornada moris desde ki'ik to'o agora, ha'u hasoru ema barak iha ha'u-nia vida. Sira barak mak la hatene katak sira ne'e hanesan motivadór iha ha'u-nia moris. Balu ha'u-nia kolega rasik, balu ema sira ne'ebé la'ós kolega, hanesan ha'u hasoru de'it iha jornada moris iha fulan badak nia laran. I balu mós hanesan ha'u-nia xefe sira iha ha'u-nia servisu fatin. Sira-ne'e hotu halo parte ba ema sira ne'ebé motiva ha'u. Ha'u mós hetan motivasaun barak husi ema rekoñesidu sira iha mundu, hanesan Nelson Mandela, ha'u mós gosta Barack Obama, i iha tan ema barak, ha'u gosta Margaret Thatcher, nia primeiru-ministru feto iha Reinu Unidu, nia feto ida ne'ebé forte tebes, i nia feto maibé nia bele hanesan lidera nasaun ida, husi sira-ne'e ha'u hetan motivasaun katak feto bele halo buat barak kuandu iha hakarak. Mais ou menus valores saida mak durante ne'e mana Carmen nia mamá ho papá hanorin iha mana Carmen nia moris? Iha valores barak ne'ebé ha'u aprende husi mamá no papá. Ha'u bele temi balun. Primeiru, hanesan never give up. Ida-ne'e hanesan valores ida ne'ebé ha'u aprende husi ha'u-nia mamá papá. Ne'e sira la hanorin ho liafuan. Maibé sira hanorin ho sira-ninia servisu, iha sira-nia lala'ok moris. Entaun ha'u aprende katak husi sira, ha'u aprende oinsá atu nunka give up ba buat ne'ebé ha'u hakarak. Sira mós liuhusi ko'alia no mós husi sira-nia hahalok, sira hanorin ha'u kona-ba oinsá atu hetan moris di'ak tenke iha esforsu, tenke servisu maka'as atu hetan mehi ne'ebé ita hetan, ita hakarak. I iha mós valór ida seluk ne'ebé ha'u aprende, ne'e sira fó iha liuhusi ko'alia mai ha'u, no mós husi buat ne'ebé sira halo rasik, katak sira fó valór aas liu ba edukasaun. Tanba ha'u haree husi maski limitasaun oioin ne'ebé sira iha, sira sempre fó oportunidade ba nia oan sira atu bele hetan edukasaun. Ha'u hanoin valór tolu ne'e mak importante tebes, i ha'u sempre lori iha ha'u-nia vida tomak. Se agora mana Carmen nia papá ho mamá asiste hela programa ida-ne'e, saida mak mana Carmen atu hato'o ba papá ho mamá? Se iha mensajen ida ne'ebé ha'u bele hato'o ba ha'u-nia inan-aman, ha'u sente la iha vokabuláriu ida ne'ebé bele reprezenta ha'u-nia sentimentu ba ha'u-nia inan-aman. Liafuan ne'ebé eziste mak hanesan agradese de'it ba inan ho aman. Buat ida ne'ebé ha'u hakarak hato'o ba ha'u-nia mamá no papá. Ha'u agradese tebes ba buat hotu ne'ebé sira fó mai ha'u. I ha'u sei nafatin utiliza matenek ne'ebé sira fó mai ha'u liuhusi edukasaun iha uma, husi ko'alia no mós husi hahalok, fó importánsia ba sira-nia oan. I ha'u sei koko atu nafatin halo ida-ne'e ba ha'u-nia oan sira. Tanba ha'u hatene katak favór ne'ebé ha'u-nia mamá ho papá fó mai ha'u, ha'u sei labele selu ba sira, maibé ha'u bele transmite ba ha'u-nia oan sira, hodi nune'e aban-bainrua ha'u-nia oan sira bele susesu liu buat ne'ebé ha'u hetan agora. Fó ezemplu ida ba telespetadór sira hodi hatene katak mana Carmen nia papá ho mamá esforsu mana Carmen sira atu hetan futuru ne'ebé di'ak. Ha'u haree katak iha buat barak ne'ebé ita-nia inan-aman halo, sakrifisa ba ita atu hetan buat ne'ebé ita hetan agora. Mas barak liu mak ita haree ida-ne'e hanesan buat ne'ebé normál. Mas depois de ha'u halo reflesaun ba ha'u-nia vida, ha'u sente katak, i ha'u sente no hanoin katak buat sira-ne'e sakrifísiu sira ne'ebé ha'u-nia inan-aman halo mai ha'u. Por ezemplu, tanba ami na'in hitu, dala barak sira tenke pasa tau osan ne'ebé, uitoan ne'ebé sira iha, hodi selu ami-nia eskola, hodi sosa roupa ba ami, i barak liu sira-nia roupa iha ida ka rua de'it, por ezemplu. I uluk sira, ha'u-nia inan ho aman profesora hotu, maibé sira nunka iha oportunidade ou nunka deside atu bá iha rai-liur, atu haree fatin seluk. Tanba sira iha limitasaun, i sira uza, em vez de atu lori buat ne'ebé sira iha atu fó haksolok ba sira-nia an, sira hili atu investe ba ami-nia edukasaun. I ha'u hanoin buat sira simples hanesan ne'e mak dala barak nu'udar oan ita labele haree no labele apresia, to'o ita rasik sai inan ka aman, foin mak ita bele hatene katak afinál buat sira-ne'e sakrifísiu ne'ebé ita-nia inan-aman hili atu halo, tanba sira-nia domin mai ita. I tanba sira-nia hakarak haree ita sai ema di'ak. Uluk sei ki'ikoan mana Carmen la gosta dixiplina, la gosta eskola. Tanba sá iha hanoin hanesan ne'e? Desde ha'u ki'ik ha'u iha mehi, hakarak moris di'ak, i hakarak tama universidade. Maibé iha dalan klaran, tanba iha buat barak ne'ebé akontese iha sorin-sorin, dala barak nia lori ita husi buat ne'ebé ita hakarak. I ha'u nu'udar ema umanu, ha'u esperiénsia mós situasaun sira hanesan ne'e. Kuandu ha'u tama SMA, ha'u hahú tama vida joven, hahú hakarak hatudu an katak ha'u cool, i kuandu hanesan doben ema ativista, hakarak hahú tama mós iha vida ida ne'ebá, hatudu ba ema katak ha'u ne'e cool, ha'u jagoan, i ha'u bele, ha'u mós bele, ha'u mós bele haksuit, ha'u mós bele la tama eskola. Buat sira-ne'e revolta ba inan-aman, revolta ba eskola, i revolta ba nasaun. I ha'u hanoin, ba ha'u, kuandu ha'u haree husi ha'u-nia oan sira ne'ebé joven agora, ha'u hanoin karik ema hotu-hotu iha sira-nia jornada moris, iha tempu balu nunka, sempre la tuir buat ne'ebé sira hakarak. Tanba ambiente lori ita atu halo buat ne'ebé ambiente ezije ita atu halo. To'o loron ida, iha ema barak ne'ebé hadeer husi situasaun ne'e, hodi hatete ba sira-nia an rasik, inklui mós ha'u iha tempu ne'ebá katak ha'u sees an ona husi dalan ne'ebé atu lori ha'u ba ha'u-nia mehi. Husi tempu kuandu ha'u hatene i ha'u foin hadeer husi mehi ne'e, depois iha tinan tolu, kuandu ha'u hatene katak Timor atu ukun an ona, ha'u sente katak, au, Timor atu ukun an ona. Entaun, se Timor ukun an, oinsá ha'u atu hetan ha'u-nia libertasaun rasik, kuandu Timor hetan ona nia libertasaun. I ha'u sente katak ha'u-nia papél atu sai ativista, atu sai revoltadór, remata ona iha 99. I ha'u tenke fila fali ba ha'u-nia dalan atu determina ha'u-nia identidade rasik nu'udar ema. I iha tempu ne'ebá mak ha'u hanesan fila ba fali ha'u-nia rel, atu ba atinje ha'u-nia mehi, atu tama iha universidade. Sé mak sai motivasaun mana nian hodi mana bele halo mudansa boot ne'e iha mana nia moris? Iha tempu kuandu ha'u iha idade 19 anos, ha'u sente katak ha'u presiza atu define ha'u-nia identidade rasik, i ha'u husu ba ha'u-nia an, se karik hanesan identidade ida bandida ne'e mak ha'u hakarak ba ha'u-nia an, ka ha'u hakarak atu hetan identidade seluk ne'ebé hanesan di'ak liu. Maibé ida-ne'e la hatete katak identidade bandida ne'e la'ós di'ak. Ne'e hanesan, ba ha'u buat hotu-hotu ne'e relativu. Tanba ita sasukat ba moris haksolok ka moris di'ak liu ne'e hotu-hotu relativu. I iha tempu ne'ebá, ha'u deside atu hahú servisu, atu aplika, atu sai tradutór. Karik mós tanba ha'u hanoin responsabilidade. Ha'u hanoin katak ita, kuandu ita tama ona iha idade adultu, ita-nia kakutak mós hahú hanoin seluk ona, iha vida, iha ita-nia idade teenage, ita hakarak hatudu an, ita hakarak hatudu ba ema hotu katak ita ne'e mak di'ak liu. Mas kuandu ita tama ba vida adultu, kuandu 20 anos, 21 anos, ita hahú hanoin ona katak ita iha responsabilidade ba ita-nia an. Iha tempu kuandu ita teenagers mós, ita ladún iha responsabilidade. I ha'u iha tempu ne'ebá la iha responsabilidade tanba ha'u iha inan-aman ne'ebé ha'u hatene katak sei halo buat hotu-hotu, i kuandu ha'u monu ba iha rai kuak laran, sira sei dada nafatin ha'u sai. I mas kuandu ha'u tama ba idade adultu, ha'u hanoin katak ha'u presiza foti responsabilidade uitoan. I tanba iha tempu ne'ebá mós, ha'u iha oan ona. Iha idade 20 anos, ha'u iha oan ona. Entaun, ida-ne'e mak lori ha'u, situasaun ida-ne'e mak ezije ha'u atu responsavel uitoan ba ha'u-nia moris, i tanba ha'u konvida ona labarik ida mai iha mundu, entaun ha'u tenke foti responsabilidade atu sai inan ba ha'u-nia oan ne'e. Oke, di'ak telespetadores, ida-ne'e mak ha'u-nia konversa ho Mana Carmen. Keta sees an husi ita-boot sira-nia televizaun, tanba sei iha informasaun importante no esperiénsia sira seluk ne'ebé mak Mana Carmen sei fahe mai ita. Nafatin iha programa Feto iha Karreira. Inside. a resort-style residence, offers a uniquely Timorese experience, inspired by its tropical landscape setting. With comfortable and affordable 40 apartments, garden villa and private pool villa provides tropical ambience for long stay and leisure traveler. Join us for indulgent mind, body and soul experience in the heart of Dili. Ita hatene katak mana Carmen iha atividade ne'ebé barak, servisu ne'ebé barak, no okupadu tebetebes. Maibé mana Carmen mós nu'udar inan ida, nu'udar single parent. Ita la hatene oinsá mak komitmentu mana Carmen fahe ba nia família. Ha'u single parent ba labarik na'in-haat. Entaun, ha'u haree ha'u-nia papél nu'udar inan i mós nu'udar aman. Ida-ne'e dehan katak nu'udar inan i nu'udar aman, ha'u iha responsabilidade atu fó domin, responsabilidade atu fó hanesan fornese situasaun emosionál nian, hanesan domin no kuida. I ha'u mós iha responsabilidade atu fornese ba sira-nia nesesidade. Hanesan tau meza, tau hahán iha meza ba labarik sira, fó roupa ba labarik sira, no mós investe ba sira-nia eskola. I ha'u haree hanesan ha'u-nia vida profisionál ne'e, nia iha ligasaun ne'ebé forte ho ha'u-nia papél nu'udar inan no aman ba ha'u-nia oan sira. Tanba husi ha'u-nia vida profisionál mak ha'u bele fornese nesesidade monetária ninian, ka nesesidade mundu ninian ba ha'u-nia oan sira. I husi fahe tempu ba ha'u-nia oan sira, por ezemplu, pasa tempu ho sira, lori sira ba pasiar, tuur hamutuk ho sira, atu halo sira ninia homework. Ida-ne'e mak ba ha'u hanesan papél inan ba nesesidade sentimentu ninian. Ba oan sira atu hatene saida mak kuida, atu hatene saida mak domin. Tanba ha'u hanoin ambiente sira hanesan ne'e mak bele harii labarik ida ne'ebé hatene hadomi i hatene kuida. I ho ha'u-nia servisu, karreira profisionál, mak ha'u bele fó posibilidade mai ha'u atu disponibiliza ba sira kualidade edukasaun ne'ebé di'ak, hodi nune'e sira bele moris ho hetan buat hotu-hotu ne'ebé sira presiza. Sira hetan sira ninia nesesidade ba sentimentál, sentimentu ninian, mós sira hetan husi kuida no domin ne'ebé ha'u fó. I mós sira-nia nesesidade atu prepara sira ba mundu ne'ebé sira sei hasoru. I ne'e hanesan husi investimentu iha edukasaun. Mais ou menus, durante mana Carmen servisu sira suporta ka lae? Ha'u kuandu atu hahú servisu ida, iha ha'u-nia negosiasaun ba servisu atu molok atu hahú, importante ha'u halo klaru ba instituisaun ne'ebé ha'u atu servisu ba, katak ha'u só bele hala'o knaar hahú tuku 8 to'o tuku 5. I ida-ne'e ema Indonézia karik dehan tidak bisa diganggu gugat. I tanba ha'u presiza tempu atu hala'o knaar nu'udar inan ida iha família, fó kuida no fó hatudu domin ba ha'u-nia oan sira. I ha'u-nia oan sira mós komprende ida-ne'e, i sira mós hala'o ida-ne'e. Por ezemplu, sira evita atu halo atividade sira durante weekend. Tanba sira hatene katak weekend ne'e mak tempu ida sira-nia mamá iha loron rua tomak atu bele pasa tempu ba sira. Entaun, sira koko atu limita sira-nia atividade estrakurrikulár iha sábadu ho domingu. Hodi nune'e ami iha tempu nafatin atu hatene malu liután. Tanba maski ami relasaun nu'udar inan ho oan, ema ida-ida moris iha mundu ho karakterístiku ne'ebé la hanesan. Entaun, loron-loron iha buat foun ne'ebé mosu ou ita haree husi, sira haree husi ha'u, i mós ha'u aprende husi sira. Tanba ne'e ha'u presiza tempu, loron-loron, mais ou menus tanba tempu la barak, tanba ha'u nu'udar single parent. Ha'u presiza tempu atu pasa ho ha'u-nia oan sira, atu hatene sira-ninia dezenvolvimentu loroloron nian. Por ezemplu, hatene sira ohin aprende saida iha eskola, sira iha servisu de kaza ruma, ou sira presiza ha'u-nia tulun ruma, ou sira presiza curhat mai ha'u kona-ba sira-ninia situasaun, problema iha sira-ninia eskola, ka ho sira-nia kolega. Entaun, ha'u-nia oan sira haree ha'u nu'udar sira-nia amiga, i mós sira-nia inan no sira-nia aman. I ha'u mós sente hanesan, ha'u nunka sente hanesan lonely, tanba ha'u sempre iha ha'u-nia oan sira, i sira sempre fó suporta mai ha'u iha buat hotu-hotu ne'ebé ha'u halo. Mana Carmen iha oan na'in-haat. Durante ne'e dixiplina saida mak mana hanorin ou mana kuda ba sira? Se pergunta ne'e ema husu ba ha'u-nia oan sira, ha'u-nia oan sira bele dehan katak mom has a lot of rules. Ha'u, tanba dala barak ha'u dehan ba sira rule number 1, rule number 2, rule number 3. Mas ha'u-nia peraturan ka regulamentu prinsipál iha tolu. Primeiru, respeita ó-nia an. Tanba kuandu ó respeita ó-nia an, ó respeita ona ha'u. Segundu, onestidade. Tanba ha'u labele fiar sira i ha'u labele hakmatek iha ha'u-nia servisu fatin, ha'u labele halo funsaun nu'udar inan atu buka ai-han ba sira, kuandu ha'u labele fiar sira. I atu fiar ba sira ne'e depende ba sira. Sira mak tenke hatudu mai ha'u husi sira-nia onestidade. I depois, servisu maka'as. Tanba ba ha'u, husi ha'u-nia childhood, ha'u aprende katak sei la iha ema ida bele mai lori ema ida ba moris ne'ebé di'ak, se ema ne'e rasik la iha hakarak atu muda nia moris. Entaun, ba ha'u, ida-ne'e mak hanesan prinsípiu ka rule tolu importante ne'ebé ha'u-nia oan sempre, ha'u sempre hatudu ba ha'u-nia oan sira. Maibé tanba tempu i tanba ambiente foun, por ezemplu, kuandu ha'u-nia oan sei iha SD, eskola primária, sira sei ki'ik, sira-nia hanoin seidauk luan, sira-nia hakarak mós seidauk barak. Mas, por ezemplu, ha'u-nia oan na'in-tolu, agora ida iha pré-sekundária, na'in-rua iha sekundária. Entaun, sira tama ona ba idade ida juventude ninian. Entaun, ha'u-nia regulamentus ba sira aumenta. Bazeia ba sira-nia idade, bazeia ba sira-nia ambiente, i bazeia ba asesu ne'ebé sira iha. Tanba sira agora teenagers, sira bele uza telefone, sira ba asesu ba, sin, sira bele asesu média sosiál, sira bele asesu buat hotu-hotu ne'ebé ha'u labele kontrola. Tanba ne'e ha'u-nia regulamentu ne'e aumenta, númeru regulamentu ne'e aumenta, depende ba sira-nia idade, no mós sira-nia ambiente ne'ebé sira atu tama ba. Ho nune'e atu prepara sira. Klaru katak ha'u labele kontrola buat hotu-hotu ne'ebé sei akontese ba sira. Tanba buat hotu-hotu ne'e sira-nia desizaun rasik. Maibé nu'udar inan, ha'u só bele fó hanoin katak, husi ha'u-nia esperiénsia rasik katak, por ezemplu, moris liberdade liu bele lori konsekuénsia. I konsekuénsia sira-ne'e, sira bele regret iha sira-nia moris tomak. Tanba ne'e ha'u fó hanoin ba sira, por ezemplu, hanesan agora mundu iha kebebasan boot tebetebes, ema bele halo buat hotu-hotu ne'ebé sira hakarak. I Por ezemplu, hanesan labarik sira iha sira-nia idade, iha idade 13 anos ba leten, hahú hatene ona biolojikamente saida mak seks, ne'e buat sira-ne'e hotu. Nu'udar inan, ha'u labele kontrola sira, ha'u labele tuir sira loroloron kada oras, maibé ha'u fó hanoin ba sira katak buat sira-ne'e iha nia furak. Mas furak sira-ne'e mós lori konsekuénsia. Ne'ebé se hakarak halo buat ruma, tenke hanoin. Hakarak dalan ne'ebé naruk, hakarak haree mundu luan liu, ka hakarak haree mundu ne'ebé kloot. Ida-ne'e mak ha'u sempre fó hanoin ba sira, atu nune'e, kuandu ha'u espera, nu'udar inan ha'u iha esperansa katak sira sei hanoin molok sira halo asaun. Ha'u hanoin mós ida-ne'e kapás tebetebes, ema dehan bahasa Indonesia kan labarik sira la tertekan. Dala barak kan inan-aman halo sira hanesan, ó labele ida-ne'e, ó labele ida-ne'ebá, maibé mana Carmen halo sira hanesan husik sira mak hanoin, ida-ne'e furak tebetebes. Di'ak, mana Carmen, hanesan wainhira mana Carmen hasoru problemas ou ka dezafiu iha mana Carmen nia moris, xave saida mak mana uza hodi rezolve problema hirak? Prontu, ha'u hanoin xave ne'e simples. Xave ne'e iha hanoin de'it. Xave ne'e hatete ba ita-nia an katak buat hotu-hotu ita bele rezolve. Kuandu ita sei moris, kuandu ita sei bele bernapas, ita sei bele hadeer dadeer, ha'u hanoin problema hotu-hotu sei bele rezolvidu. Oke, di'ak mana Carmen. Ohin ita dada lia naruk ona husi primeiru to'o agora. By the way, agora ne'e mana iha mehi ruma ka lae hakarak atinje? Sin, ha'u iha mehi barak, maibé ha'u iha ongoing mehi. I ha'u-nia ongoing mehi ne'e, ha'u-nia mehi ne'e hahú kuandu ha'u hahú sai inan. Ha'u-nia mehi boot liu iha ha'u-nia moris, i ida ne'ebé ha'u hakarak kaer iha tempu ne'ebé, kuandu tempu to'o, mak haree ha'u-nia oan sira-nia susesu. Ida-ne'e mak ha'u-nia mehi ida ne'ebé boot liu. I atu atinje ha'u-nia mehi ne'e, ha'u servisu i kontinua aprende iha ha'u-nia moris, hodi nune'e bele kontinua kompetitivu iha merkadu servisu ninian, hodi nune'e bele nafatin ajuda ha'u atu suporta ha'u-nia oan sira to'o atinje mehi ne'ebé ha'u hakarak. I mehi ne'ebé ha'u hakarak mak hanesan ohin ha'u hatete ona, ha'u-nia oan sira hetan moris ida ne'ebé di'ak liu ha'u-nia moris ohin loron. Mana Carmen, bele fó mensajen ba ita-nia feto maluk sira? Ba feto hotu-hotu, katak karik iha mehi, never give up on your dream. Maibé mehi ne'e sei la mai de'it. Mehi ne'e presiza ita atu servisu hodi atinje. Tanba ne'e, forsa nafatin, mehi nafatin, maibé servisu maka'as atu atinje mehi ne'e. Oke, di'ak telespetadores, ida-ne'e mak ita-nia programa Feto iha Karreira iha epizódiu ida-ne'e. Di'ak, ida-ne'e mak ami-nia konversa ikus ho mana Carmen. Di'ak, ikus liu, ami espera katak prezensa husi mana Carmen bele motiva ita-nia feto maluk sira, hodi sira bele dezenvolve sira-nia talenta ne'ebé mak sira subar hela. Di'ak, ami-nia votu susesu ba mana Carmen, susesu nafatin iha servisu fatin, iha karreira. Di'ak, ha'u Ika Moniz, ho ekipa ne'ebé mak servisu, la haluha hato'o obrigada wa'in, i tchau.